Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kami tim kelistrikan dari BPK Jakarta hari ini akan melaksanakan kalibrasi untuk alat fecal Doppler. Kalibrasi fecal Doppler ini dilakukan secara langsung atau direct calibration pada fecal Doppler dengan cara melakukan pemeriksaan fisik, pengujian fungsi, pengujian keselamatan listrik, dan pengukuran kinerja atau kalibrasi. Yang dilakukan adalah pendataan administrasi alat yang diuji atau dikalibrasi. Yang dicatat untuk administrasinya adalah yang pertama, catat identitas pasienkes atau pelanggan. Yang kedua, catat nama alat yang diuji. Lalu yang ketiga, catat mereknya. Lalu catat nomor seri pada alat, dicari nomor serinya. Catat model, catat tanggal barang diterima, catat ruangan tempat kalibrasi, catat tanggal pelaksanaan, dan catat identitas penguji. Lalu selanjutnya dilakukan pengukuran kondisi ruang saat awal bekerja. Fecal Doppler terdiri dari pengujian pemeriksaan fisik, pemeriksaan fungsi, dan pengujian keselamatan listrik. Untuk pemeriksaan fisik dilihat apakah badan dan permukaan alat diperiksa bagian luar unit, pastikan bersih, terpasang kertas satu dan lainnya, dan tidak ada bekas tertimpa cairan ataupun gangguan lainnya. Lalu kotak kontak alat. Untuk kotak kontak alat, periksa apakah ada gangguan pada kontak-kontak, gerak-gerakan kontak-kontak untuk memastikan keamanannya, goyang-goyangkan kontak-kontak untuk memastikan tidak ada baut atau mur yang longgar. Lalu kabel satu utama, periksa kabel apakah terlihat ada kerusakan atau ada bagian yang terkelupas. Lalu sekring pengaman, periksa sekring yang terdapat pada bagian luar rangkaian apakah nilai tahanan dan tipenya sesuai dengan spesifikasi yang tertulis pada alat. Lalu kabel yang bisa periksa konektor dan kabel apakah terdapat luka atau sobekan pada kabelnya. Tidak ada. Lalu tombol dan saklar, periksa fungsi masing-masing tombol pada apakah berfungsi baik atau tidak. Masih berfungsi. Lalu tampilan dan indikator, selama pengecekan fungsi pastikan lampu indikator tampilan berfungsi seluruhnya, yakinkan bahwa bagian tampilan digital berfungsi. Selanjutnya untuk pengujian keselamatan listrik digunakan alat ESA atau Electrical Safety Analyzer. Untuk dilihat pertama itu berapa tegangan inputnya. Yang pertama itu left to neutralnya 221,4, lalu neutral to earth-nya 5,1, dan left to earth-nya 22,5,7. Selanjutnya untuk resistansi isolasinya, alat disambungkan ke ESA. Selanjutnya untuk resistansi isolasinya, alat dalam keadaan mati diberikan tegangan 500 VDC. Lalu keterangan hasilnya OL. Selanjutnya menghitung resistansi pembunyian protektif. Dizerolit, kemudian dicari. Selanjutnya arus bocor peralatan metode langsung. Normal. Dipasang lalu. Setelah pengujian keselamatan listrik dilakukan pengujian kinerja. Pertama, siapkan alat fecal Doppler dan fecal simulator. Kemudian, koneksikan fecal Doppler dengan fecal simulator.
dengan jangan lupa menggunakan gel. Hidupkan fecal Dopplernya. Kemudian jangan lupa setting kata simulatornya dari awal. Dilakukan pengecekan pada titik 60 dpm. Setelah didapatkan hasil di fecal Dopplernya di setting 60, lalu tuliskan hasil di lembar kerja. Lakukan pengujian sebanyak 5 kali. Lalu setting pada titik selanjutnya, yaitu 90. Kemudian hasil yang didapat dituliskan di LK. Lakukan pengujian sebanyak 5 kali. Lalu lakukan pada titik selanjutnya, yaitu 120. Setelah hasilnya didapat, tuliskan hasil di lembar kerja. Lakukan pengujian sebanyak 5 kali. Kemudian titik selanjutnya ada di titik 150. Hasil yang didapat dimasukkan ke lembar kerja. Lakukan pengujian sebanyak 5 kali. Lalu di titik selanjutnya, yaitu di titik 180. Setelah didapatkan, tuliskan di lembar kerja. Lakukan pengujian sebanyak 5 kali. Kemudian di titik selanjutnya, yaitu di 210.
Kemudian catat hasil. Lakukan pengujian sebanyak 5 kali. Setelah pengujian selesai dilakukan, jangan lupa untuk mengelap gel pada alat sampai bersih, dan juga pada alat ukur atau potentiometer. Kemudian matikan alat dan kembalikan pada kondisi semula. Setelah selesai melakukan pengujian kalibrasi, jangan lupa untuk mencatat suhu dan kelembaban akhir ruangan. Selesai, lakukan telaah klinis apakah alat fecal Doppler ini layak atau tidak layak dari hasil pengukuran yang kita lakukan sebelumnya. Jika dari hasil tersebut dinyatakan layak, maka selanjutnya kita berikan label layak dengan cara menuliskan nama alat, nomor seri pada alat yang biasanya ada terdapat di belakang, lalu tanggal pengerjaan, dan kapan kalibrasi ulang. Kalibrasi ulang dilakukan 1 tahun setelah alat dikalibrasi. Kemudian tempelkan label pada alat. Sekian pengujian kalibrasi alat fecal Doppler dari kami. Atas perhatiannya kami ucapkan terima kasih.